Añára zodi ehón kempór bútore zodi saidde óile, kempór mazé zekkán beggúnottú aró bodda fitna asé, bodda guná asé, ziyán din ba din bari zargói yían óilde ki hala jadu. Ze fitna kintu maistoror górot, amir ókkolor górot, dini elómdaror górot, hár uggúa elómdaror góror mazé kintu fitna yían din ba din bari zargói. Mogor añára zodi fissá histuri yíanoré estadi gorídde óile, histuri yían añára lot faide, duwá foristaye kintu e fitna yían duniyair mazé ainné dé. Harut, tarfor Marut. Bólke e firista e dunúa, e duniyait oónor fore, uggúa maiyafuaré zená gorónor fore kintu e firista e dunúattú kintu Allaye. Tóile añára e histuri ganoré zanibólla bóliyoré jadur duniyai hontú toiyar óiye dé. Manúic te e duniyair mazé eilla jahaliyotor mazé nofoijjíl, mogor asimbir mazé maincé eilla jahaliyotor mazé keéngoríyoré foóñiccái. Yíanor uzu añára ekká fissá firiyoré zai sai. Añára yián hoói fari, duniyair mazé zedúkkun mohúluk ókkol asé, insán zati ókkol asé, zo januar ókkol asé, ítara kintu hár uggúaye Allar ebadot goré dé yían. Mogor yíanor fore ze hodún oinno duniyai asé, yíanor mazé kintu Allar ebadot goré dé becá-becí mohúluk ókkol asé. Ére bútore beggúnottú aró barík mohúluk ziyán Allaye hoó, yían fúne dé mohúluk íin óilde ki fórista. Ziíne Allar hókumor baára ek kaina mare. Allaye ítarar bútore ruúre eilla goríyoré foida goijjé dé, ítararé eilla goríyoré toiyar goijjé dé, bólke ítara Allar hókum sára honókkan uldha faisala noloó. Éilla fóristattú asimbir mazé duwá fórista eddín Allah subhánahu wa taalar ére aiyóre hoódde, "É Allah, tuñí duniyair mazé ze hodún insán diyó, insán íine bicí hosúri goré, insán íine bicí golti gorát táke. Aziya zodi ítarar zagar mazé añára óitam bóliyoré, añára eddúr hosúri nogoittám." Íin haré hoódde yá? Allah subhánahu wa taalaré hoódde yá. Tói é sulár mazé Allah subhánahu wa taalaye fórista é dunúare hoitó saádde. Fórista mani honnín? Harut, Marut, e duní zonoré. Tuáñrattú tóile honó duniyair mazé zaibar moncá óiye né? É sulár mazé tará zuab dedde, "Ói Allah." Tói ítararé e duniyair mazé di feçáibar age kintu Allaye sairgán corot diyé. Tuáñra zodi duniyair mazé zoódde óile, tuáñra e sairgán jinís gorí nofaribá. Ére Allaye ítararé corot diyé dé ki, ek nombor, tuáñra honó cirík nogoríba. Dui lombor, honó córab noháiba. Tin lombor, ére honó zená nogoríba. Sair lombor, ére honó kotole am nogoríba. Tóile Allah subhánahu wa taalattú fórista iínoré zodi duniyait diya foredde óile, ítarattú kissú jinís loi féla forer. Tói fóristattú zedúkkun jinís asé, ziínor zoriya kintu fórista ókkolé hosúri nogoré, íin biggín loi félaiyé. Yárfore fórista íinor bútore kintu Allaye boóut jinís golai di félaiyé. Baçír mazé zodi aññí onoráre buzáibolla saidde óile, ítarar zekkán ruú asé yían loi félaiyóre, é fórista é dunúar bútore kintu insánor ruú golai di félaiyé. Tói yárfore e duniyair mazé fórista é dunúare di feçáiye. Tóile zo tuáñra duniyai yíanor mazé insáforé kayem gorógoi. Aññí ze hodún hotá hoiyí, é hotá íinoré tuáñra manogói hoiyóre duniyair mazé ítarar arzuré fura goríbolla bóliyoré Allah subhánahu wa taala duniyair mazé di feçáiye. É sulár mazé fórista íinoré di feçáiye dé horé, ehónor zekkán Irak asé, é zobanar mazé yíanoré kintu Bebilon bóliyoré hoitó. Tói é zaga yíanor mazé kintu fórista é dunúare di feçáiye. Ze sulár mazé fórista íin e duniyair mazé laimmé, é sulár mazé fórista íinoré oinno oinno maincé saiyóre bicí báfito, kiyá taráre saité aladá mikká laitó dé étella bóliyoré. Tói akír ze sulár mazé fórista é dunúa duniyair mazé aiccé hoiyí, yárfore saádde fórista íinor átor mazé dhoilla bodhoilla bisar ókkol, hosúri ókkol loiyóre kintu manúic ókkol aitó. Tóile itaráre re dhoilla bodhoilla kes ókkol aá cúru goijjé. Zeén néki zenár kes, maramarir kes, haçahaçir kes, dhoilla bodhoilla kintu kes ókkol tarár muúntu aitó. Tóile itará ze sulár mazé bisar ókkol goré, itará ze sulár mazé oinno zonoré oinnai óito nodé, é sulár mazé kissú kissú manúic báfito dé ki, itará zenne óibou goi, mogor itarár adot adde ahálak loiyóre yián bílkul buzá zadde, itará e duniyair manúic noó, itará oinno duniyait kissú óit fare. Tóile yíanor fore ar din uggúa maiyafua e fórista dunúar átor mazé bisar dibollá bóliyoré aiccé. Ze sulár mazé maiyafua uwá bisar dibollá bóliyoré aiccé, é sulár mazé fórista dunúattú hótara nozor giyé, kiyólla hoilé maiyafua íba eilla cúndor accíl dé, eilla dahá gil dé, ziyánor zoriya kintu fóristaye nizor díyanoré kontról goríyoré rakí nofaré. Tói maiyafua íbaye fórista e dunúattú bisar faibollá bóliyoré fórictha dunúare zalor mazé bazái félaiyé. Kiyór zalot? Surha mahábbotor zalor mazé. Maiyafua íbar nam accíl dé ki? Zuhura. Tói akér maiyafua íbaye insáfolla bóliyoré Hárut ar de Marut maiyafuar zalor mazé át di nofaronor zoriya óde óde nicá hái félaiyé. Eré ekkán hotá nout gorá za dé keén hoilé, foóila córaf fabáiye, tarfor zená goráiye dé yá. Étolla bóliyoré hoó dé eré, insánoré zodi córaf fabái faredde óile, insán zodi córaf fadde óile, íba berejja mikká ói zagói. Tóile yían añára intú yó sinít farir. Foóila age córaf fabáiye, tarfor zenár mazé córik óiye dé yá. Tóile ze súlor mazé itará hosúr iín gorér, foóila córaf fariyar fore zená gorér, iín zettót uggúa maincé deikké, manúic íbaré kintú kotól gorí félaiyé. Hone? Fóricthaye dunúwaye. Tóile Allaye zekkán kanun itaráre buzái diyé, ére bútore already tinnán gorí félaiyé. Arekkán kanun asé dé yían óilde ki, itaráre cirík goríbolla hoibó dé yían asé dé yá. Tóile ze súlor mazé Hárut ar de Marut itaráre cirík goríbolla bóliyoré hoó, aññí ze meçir kúdare manir, íbaré tuáñra yó mano, íbaré tuáñra yó fuzo, eén zettót hoiyé itará bodda ekkán muckilator mazé forigiyói, bodda ocórmanir mazé forigiyói. Kiyá? Allaye ze sairgán kanun hoiyé itaráre, kintu tinnán báñgi félaiyé hísafe. Yárfore itará báfedde añára ar maiyafua íbar hotá fúniyoré honókkán hosúri nogoríyum. Yiáñra córacóri Allar loiyoré guná iínor ki sáza aiyé dé yían añára loi félai. Eén hoiyóre Allah subhánahu wa taalattú itará duní zone dua mager. É sulor mazé Allah subhánahu wa taalaye itará duní zonoré diyán torika deháiye. Ek torika óilde, tuáñra ze hodin guná goijjó iínor sáza náki akérotor rastar mazé loibá, náki duniyair mazé táite guná iínor sáza loibá. É sulor mazé kintu fórictha dunúwaye báfedde, akérotor sáza de bodda óibo, mogor e duniyair sáza akérotor tulana loiyóre bout bicí hom óibo, eén hoiyóre kintu duniyair sázare baiccé. Tói yárfore Allah subhánahu wa taalaye uggúa fatkuar mazé itará duní zonoré hollaré mikká goríyoré, théngoré uor mikká goríyoré, lotkaiyoré raikké. Ítarar sáza óibo dé duniyai báfan holla mikká, théng uor mikkár mazé táibo dé yá. Tóile yárfore itarár sáza ze sulor mazé dec duniyair maincé fúinne, yárfore duniyair maincé honóggua maincóre kissú gorá foredde óile, honóggua maincóre kotól gorí nofarér. É sulor mazé maincé ki goittó? Manúic iínoré teknikeli héndhel goríbolla bóliyoré, jadu goríbolla bóliyoré zaitó. É sulor mazé hontaráre zaitó dé yá, Hárut ar de Marutoré yá. É sulor mazé kintu Hárut ar de Marute ki hoitó, ze manúic íin cíkibolla bóliyoré zaitó, é sulor mazé hoitó dé ki, añára dunú óilam dé asmaic, yáni añára duní zonoré thes hísafe difeçáiye dé duniyair mazé thes goríbolla bóliyoré. É sulor mazé Hárut ar de Marute hoitó dé ki, tuáñra añáráttu ziín fusár lor íin añára hoité mojbur. Kiyá añáráre eré thes goríbolla bóliyoré difeçáiye dé. Añára tuáñráre íin hoónor mazé bicí mojbur. Kiyá yián gunáye kobira. Yián monot raikkó, añára asmaic boniyoré eré aiccí dé. Tuáñra honó ottór mazé kufúr nogoríyo. Tói ítara duní zonottú jadu cíki cíkiyoré dec duniyair mazé ítara fósatoré sáfalai gorí félaitó. Tóile yíanor icára kintu añára ze eggúa Sura Al-Bokara asé, íbar ayat nombor 102 or mazé faidde ki, fórictha íine hoitó dé ki, añára e duniyair mazé thesolla bóliyoré aiccí dé, tuáñra eilla ham iín nocíkiyo. Kiyá Allah subhánahu wa taalaye añáráre thes hísafe e duniyair mazé difeçáiye dé. Toó kintu óde óde maincé ítara duní zonottú jadu cíkito. Tóile ayat ibá loiyóre añára yián buzí farir dé, ítara ásanor sáñte kintu maincóre nocíkaito. Ítara hoitó dé ki, yián kufúri ham, iín gorón thík noó. Mogor toó dé maincé kintu cíkito. Ayat íbar mazé arekkán hotá hoiyé dé ki, Allah subhánahu wa taalaye éilla hárbar íinor zoriya kintu bou ar de zamair bútore dur ói zaitói. Yáni jadu hoóde íin hodin eén ham ziyánor zoriya kintu insán insánottú dur ói zaitói. Bas, añára yián hoói fari dé, jadu kintu Sulaiman alaihissalamor zobanat accíl. Ze sular mazé Sulaiman alaihissalam duniyairé hókumot goijjíl, é sular mazé. Mogor Sulaiman alaihissalame jaduré misuse nógoré, zereré estemal nógoré gollot rastar mazé. Yíanor hotá kintu óde óde ayat iínor mazé asé. Mogor íinoré gollot rastar mazé estemal gorá cúru goijjé dé cótane. Yárfore cótanottú añára insáne cíki aiccí dé yá. Tóile ze sular mazé Hárut ar de Marutoré fatkuar mazé lotkai aijjé, é sular mazé ze eggúa maiyafuair loiyóre ítara duní zone hosúri goijjé, íbaré bóle planetor Vinas banai félaiyé. Tóile ei histori yiánoré zodi añára stadi gorí de óile, iín honóggua Islamik boir mazé, Islamik historir mazé onorá no faiba. Iín faiba de Yuhúdi kitabor mazé. Añára Kuranor ayatottú yián cíki faijjí de, Hárut ar de Marute jadu cíkaitó, mogor yár age jadu no cíkibálla bóliyoré insán ókkolóre maná gorí di félaitó, kufúr hoitó. Ziyánor zoriya onorá añárar cómacor mazé aijkal yián dekódde, báiyor loiyóre bái no boner jadu gorá, bóin loiyóre bóin no boner jadu gorá, óri ókkol loiyóre zodi bou no boner de óile jadu gorá. Hár ekkán zagar mazé añára jadu gorá cúru gorí félai. Añáráttu zeéne éne ar ekzonoré óra foredde étella bóliyoré. Akser kintu añára ziyán dekír, aññí honó oinno maaindóre, oinno óriyaindóre hóraf hoitó saidde noó, kempór mazé ziyán becbák parsentej dahá zar yían óilde ki, óriye bouwaindóre goré dé yían. Bec parsentejor mazé yían asé dé. Hom parsentejor mazé bouwe órire goré dé yían. Ze cirikottú maistoror gór, imam sáfor gór, amir sáfor gór, moloi sáfor gór, honó ekkán bad nazar de dhaári. Éilla halót óiye dé kempór mazé. Zeré onorá éilla hodin manúic dekíba, zen taráre onorá zodi kéyal goródde óile, bódda uggúa fóricta, bódda uggúa bála manúic, honó ekkán bálai ham bad nodé. Mogor é manúic íbaye ódode jadur mazé sáñti asé. Zen tará éilla mamala ínor mazé córik asé, ítarar gaar mazé kintu bicí ocánti lait fare. But añáráttu ar honó rasta nái. Añára hoóiyo fari, Allar nobiye Islamor mazé beggúnottú aró bódda círik, Allaré namanonor fore ziyán hoiyé yían óilde ki, jadu. Ze jadur hotá fúnile foijjonto, fusár loile foijjonto, 40 raitor nuwás kobul noóibo hoiyé dé éilla jadu kintu añára toóddo gorír. Kiyá? Añáráttu boráir zoriya zit hásil gorá foredde. Manúic íbaré kotól gorí nofaillé, manúic íbaré norom gorí nofaillé, manúic íbaré kintu gutái nofaillé, manúic íbaré norom goríbar oinno honó ekkán torika nodekíle, añára gorí de horé, zai de horé, jadur mazé. Mogor añára honóttor mazé yián nobáfi dé, honó añárar ekkinissó búlor zoriya manúic íbar zan zaibói né, añára honóttor mazé yián nobáfi. Añáráttu gúri garí manúic íbaré norom gorá foredde. Ói, ói, aññí yiáno buzír, onorá zóror abas fúnor. Añáttu ar honó torika nái, zórot óile zórot, onorálla bóliyoré meénnot goríyoré banai féla forer. Aññí hoiyúm dé báiyain ókkol, onorá baso, cirík goráttu baso. Ze jinísoré Islame háram hoiyé, ze jinísoré Islame cirík hoiyé, é jinískán tuñí aññí goríyum. Aró gorír dé íin hoilla, bála manúic ódde ér bútore góli zargói diya. Bála manúic ódde zal íinottú basi aái nofarídde. Ze maincóre dekíyoré añára fírista, bódda uggúa bála manúic bóliyoré buzí, é manúic íba foijjonto kintu kodóde zal iínor mazé bazí zargói. Añáráttu iínoré nogorón saá, góror mazé eilla jadu goróiya manúic, góror mazé jadur sáñti de dé eilla honó uggúa manúic táile, añáráttu manúic íbaré buzdon saá, nogoijjó insánor zan kotól ói zaibói, yián bódda círik. Mogor añára íin nogorí, añára ódode sáñti di, duniyaibi lafor zoriya. Allaye óite basaráile next uggúa bídiyo aníyum, íbar mazé onoráre aró cúndor goríyoré buzáiyum. Assalamu alaikum.